Ndikulandileni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 20 May 2024. Okondedwa, mu usiku wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti zingavute bwanji, koma imakwana nthawi yomwe Mulungu amakumbukira ana wake. Ndipo mu usiku wa lero ndi phunziro namba 3 limene likuchokera pa Salimo namba 106 verse 4 ndi 5. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, mundikumbukire Yehova pamene mukuonetsa kukoma mtima kwanu kwa anthu anu, bwerani mudzandithandize pamene mukuwapulumutsa iwo, kuti ndidzasangalale ndi chuma cha anthu anu osankhika, kuti ndidzakhale nacho chimwemwe cha anthu anu, ndi kukhala pamodzi ndi cholowa chanu pakukutamandani. Ameni. Mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti ngakhale kuli koyenera ndi kwabwino kuti anthufe tizidikirira nthawi ya Ambuye yotikumbukira, koma sikulakwa kumpempha kuti akukumbukireni nthawi ino mu nyengo zanu zowawa ndi zothina. Ngakhale nchoyenera ndipo kunafunika titero, mitima yathu ikhazikike pakudikira nthawi ya Ambuye yakutithandiza. Inde, ndi zabwino kwambiri kuti mitima yathu ikhale pansi nayang'ana pa Yehova ngati thandizo lathu, kuti mnyengo yake iye adzatithandiza. Koma ndipati ndikambe mu usiku wa lero kuti sikulakwatu tsono kuti mukhoza kupempha kwa iye kuti Ambuye, mnyengo zanga zothinazi koma kumbukireni, koma thandizeni. Ayi ndithu sikulakwa, chifukwa mwinacho pena pena nkumafika pokanika nkupemphera komwe kumpempha Ambuye kuti awathandize atathinidwa, ati poti ndangozisiya zonse m'manja mwanu, mudzachita ndinu mu nthawi yanu, nde inenso ndinkhala du, simpempheranso, ndinkhala chete. Ayi, kuterokonso nkulakwa. Mulungu wathu, mvetseni, ndi Mulungu wabwino amene ukamupempha amamva, satiletsa kumpempha kuti atikumbukire. Ayi, ayi, ayi. Pajatu mwana osalira amafera mbereko. Mulungu amapereka mpata, ana wanga, inde ineyo ndi amene ndikhoza kukumbukirani mu nthawi yanga, koma palibe chitchingo, palibe choletsa chakuti inuyo mutaona kuti inetu Ambuye apapa ndikukufunani mnyengo ino kuti mundithandize, tandikumbukirani Ambuye, apapa ndikufuna inu. Ndikukuwuzani, Chauta amamva ndipo amathandizanso monga mukufuna kwake. Ameni. Tandimvetsani abale okondedwa, pemphero lopempha kuti Ambuye akukumbukireni limamveka ndipo limathandiza. Ndi mawu a Mulungu ndithu kupempha kuti akukumbukireni Chauta. Mwaichi pempherani, pempherani, sikuti mukuphonya kena kalikonse, ayi, ndi mawu a Mulungu ndithu. Motero kuti mawu a Mulungu amene tawerengawa ndiye chitsanzo chabwino. Olemba Salimo ali kuonetsa kumpempha Ambuye pa nyengo zake zothina, nati, Ambuye ine mundikumbukire pamene muli kalikiliki kuthandiza anthu mnyengo zawo, inenso kapolo wanu ndili kufuna thandizo lanu, inenso kapolo wanu ndikufuna chipulumutso chanu, kuti ndifike posangalala ine nakhala ndi chuma chanu anu osankhika. Ndikufunika mundikumbukire kuti ndifike pokhala ndi chimwemwe chimene mudayikira anthu anu. Ineyo ndikufunika mundikumbukire kuti ndikhale pamodzi ndi cholowa chanu pakukutamandani. Ineyo ndikufunika mundikumbukire. Ameni. Ndafuna kupemphera, Ambuye kumbukireni, Ambuye kumbukireni banja langali, Ambuye kumbukireni pananga, Ambuye kumbukireni kuntchito kwathu, Ambuye kumbukireni pampingo pathu pano, Mulungu kumbukireni pa utumiki wanga, Yehova kumbukireni pa bizinesi yanga, Mulungu kumbukireni. Sikulakwa kutero. Sikulakwa kutero. Andi pemphero lotereli limamveka ndipo Mulungu amathandiza. Ndi Mulungu wabwino amene amakumbukira ana wake. Pa zothina za moyo wanu pempherani Mulungu, ineyo ayi mbamba, kumbukireni, kumbukire pamene muchita wena zokoma, inenso mundikumbukire. Ameni. Mawu a Mulungu amenewa tiphunzamo zinthu zingapo. Choyambirira, kulibe kwina kumene munthu wopemphera angathawire nadalira koposa kwa Mulungu. Kulibe. Pokhala inu ya abale wanga mudapereka mtima wanu kwa Mulungu, pokhala inu ya abale wanga chidaliro chanu ndi Yehova, tsimikizikani kuti pa zothina zanu zonse kulibe kwina mungapite. Mwaichi dzikhuthuleni kwa Mulunguyi pakuonetsa kudalira. Ndikukambiranji zimenezi? Verse number 4 ipo tawerenga, mundikumbukire Yehova pamene mukuonetsa kukoma mtima kwanu kwa anthu anu. Akuonetsa kudalira. Ineyo ndadzipereka kwa inu, ineyo ndimadalira inu, ndiye ndapsinjika, ndapanikizika, ndili pa mavuto, ndazingidwa nzosautsa, ineyo ndikufunikira thandizo lanu. Zakula msinkhu Ambuye, daliro langa ndinuyo, kumbukireni. Abale, pemphero lotere kwa Mulungu limaonetsa kuti ndife ana ake, ndipo iye amatchera khutu natimvera, chifukwa amakhala nayenso akudziwa kuti ana angawa pakufuwulira kwa ine ndekuti atsimikizika kuti kulibe wina amene akhoza kuwathandiza, ndine ndekha basi. Amene pemphero lotere limatsimikizira kulibe kwina kumene mungapite koma ndi kwa iyeyo. Limaonetsa kufunikira kwa Mulungu, limaonetsa mphamvu zodalira za Mulungu, limaonetsa kuti pothera pa zonse ndi Mulungu. Ndi chifukwa kuli koyenera kupemphera, kumpempha akukumbukireni. Amene ndukena ndi akabala okondedwa, zimatheka mdziko kuti inuyo zanu sizikuchitika koma za ena zikuchitika, ozichita Mulungu yemweyo. Now zimene zija zizikupatsani mtima wolimbika kupemphera kwa Mulungu, zisamakubzaleni sanje, zisamakubzaleni kupsa mtima, zisamakubzaleni kaduka kuti kodi ineyo Mulungu anditayilanji, bwanji sachitanso ndine, akunchita ndi yawo. Mumve verse number 4, mundikumbukire Yehova pamene mukuonetsa kukoma mtima kwanu kwa anthu anu. Kumpempha Ambuye ndikudziwa awo zidachitikira mudachita ndinu, awo zikuwachitikira mudachita ndinu, mukuchita ndinu, inenso ndiyikeni mgawo lomwelo. Si nthawi yomapsa mtima ati popeza kuti zanu sizikuyenda koma zawo zikuyenda, ndenkuyambanso kuwada iwo monga adachita Kaini, ufika popsa mtima mpaka nakupha Abele. Ayi, nchikunja. Koma choyenera nchiyani? Choyenera ndikupemphera, Ambuye pamene mwakumbukira ena, inenso mundikumbukire. Pamene mukuonetsa kukoma mtima kwanu kwa anthu ochuluka, chifukwa timati nditsimikize kuti Yehova ali kuonetsa kukoma mtima kwake kwa anthu miyandamiyanda mdziko muno. Wena ali kuchitira umboni zimene zikukhala zovuta kwa ena, Mulungu ali kuwapatsa ena. Zimene zikukhala zolakika kwa ena, Mulungu akuwachitira ena. That's why pemphero lanu linene kuti Ambuye maso anga ali kuona zazikulu zimene muli kuchita ndipo ndikukuyamikani. Maso anga akuchitira umboni za zodabwitsa zimene mukuchita. Mwaichi inenso mundikumbukire pamene inu mukuonetsa kukoma mtima kwanu kwa anthu ochuluka otere. Ndikupangireni abale okondedwa amene mapemphera, ndibwereze kunena sichoyenera chomadana ndi iwo amene alandira madalitso awo, chomachitira sanje iwo amene akulandira zosowa zawo kwa Mulungu, koma kuti mukamayang'ana zimenezi zizikupatsani kulimbika mtima, zizikupatsani courage yakuti haha, Mulungu amene wakwanitsa kuchitira awo ndekuti amachitadi, inenso akhoza kundichitira. Mwa ichi ndimpempha, ndimkumbutsa, ndimpempha kuti inenso andikumbukire, kuti mnyengo zangazi akhalenso thandizo, popeza kulibe kwina kumene ndingapite nkwa yekhayi basi. Bati ndinena, abale okondedwa, nyengo zina Yehova akamachita zina zodabwitsa pafupi ndi inu kuchitira ena, imakhala kuti ndi meseji kwa inu yakuti musade nkhawa. Yehovayi amatha zimenezi, amakupatsani zimenezo ngati polimbira mtima, kuti ngati adakwanitsa kuchitira izi awa, inenso akhoza kukwanitsa kundichitira. Mwa ichi, kuchoka mzimenezozo muziumba pemphero longa lopezeka pa verse number 4: mundikumbukire Yehova pamene mukuonetsa kukoma mtima kwanu kwa anthu anu. Ameni. Ndikudandauleni wena amene mukamaona wena ambuye ako achita chokoma, mmatenga step yowanyoza, mmatenga step yodana nawo, mmatenga step yowakambira zoyipa, mmatenga step yowapempherera mapemphero amatemberero. Hayi, mukungolakwa. Zikuonetsa kuti inuyo muli ndi vuto, zikuonetsa kuti njerekezi ndi amene akuchitanso mkati mwanu. Koma ngati muli munthu wopemphera, muzikondweranso ndi madalitso amene Chauta akuchita ena. Ngati timapemphera zenizeni, muzikhala mchimwemwe pamene Mulungu wasanjika manja ake pa ena, wapatsa mtendere ena, wapatsa zosowa zawo ena, watsegula makomo a ena. Ndipo kuchokera mzimenezo muzilimbikitsika ndi kuti pamene mupemphera, musamapemphere pempherenso asanje ayi, koma achilimbikitso, na amati pamene mukukumbukira ena, inenso ndikumbukireni. Amene ndikumbukireni. Amene kanthu kena ndi aka, abale okondedwa, inde ndi Mulungu wamkulu, inde ndi Mulungu wamphamvu, inde ndi wolenga dziko ndi kumwamba, koma amavomera Mulungu kuti mumuyitanire mnyengo zanu kuti akuthandizeni. Ameni. Amavomera Chauta kuti inuyo munkuwire iyeyo akutembenukireni kuti akuthandizeni. Amavomera. Ndi zoona maso ake amaona zonse, ndi zoona ali ndi mphamvu zonse, ndi zoona akhoza kudzichitira yekha zonse, koma amavomera Mulungu wathu kuti ifeyo tikhoza kufika pomuyitana kuti abwere natithandiza mnyengo yathu. Abusa, mukambira zimene zizi, Baibulo likuti bwerani mudzandithandize pamene mukuwapulumutsa iwo. Kumuyitana Mulungu, Ambuye bwerani pa banja langa, bwerani m'moyo mwanga, bwerani Ambuye pa izi ndichitazi, ndikufuna thandizo lanu. Amavomera Chauta. Sinditsata kuti kodi mumamuyitana Ambuye kuti abwere pa zanu nathandizira moyo wanu? Kodi mmamuyitana Ambuye abwere pa chinthu chimene mukuchita kuti chionetsere mphamvu zake? Andi chokondweretsa nchakuti amabwera pa chimene inu mukufuna thandizo lake la Mulungu. And I believe simungamuyitanire Mulunguyo pa zauchimo ayi, simungamuyitanire Mulunguyo pa zopanda pake ayi. Mumuyitanira pa zimene mukudziwa ngoyera athandiza ana ake amene amtsatira. Ngati zili zotero, muyitaneni ndipo adza kuti. That's why Yeremiya 33 ndi namba 3 akuonetsa kuvomera kwake, akuti undiyitane ine ndipo ndidzakuyankha iwe, ndipo ndidzakuonetsa zazikulu ndi zolakika zimene iweyo sumazidziwa. Amavomera Mulungu timuyitane pa zathu kuti atithandize. Pati ndikulimbikitseni, abale okondedwa, kupemphera simukubetsa ayi, kumuyitana Ambuye simukubetsa ayi. Ndi Mulungu amene amavomera. Ndili pa iza Ambuye, ndathinidwa Ambuye, ndili kakasa Ambuye, ndikukuyitanani, khalani thandizo langa pa izizi. Mukapanda kundithandiza, dziwani palibe amene akhoza kuchitanso. Chauta wathu amavomera timuyitane, timuyitane. Zingachepe bwanji, zingakule bwanji, amavomera kuti atithandize ngati ana wake. Chikondi chozama. Chikondi chapaderadera pa matenda a mtundu wina uliwonse, abale, Mulungu amavomera. Moti ndimati ndikulimbikitseni pa chimene chikukuphinjani, pa chimene chikukusautsani, matenda mgonagona opatsa nkhawa ndi mantha, itanani pa Yehova. Ambuye, tikukuitanani, bwerani mtithandize kupereka machiritso pa izi, bwerani perekani mphamvu pa izi, bwerani sinthani miyoyo ya anthu awa, bwerani chitani chachilendo pano. Yehova amavomera ndipo amachita kodabwitsa. That's why ndikulimbikitsani kuyitanira pa iyeyo. Muyitaneni, muyitaneni, ndinu mwana wake, muyitaneni, muyitaneni, muyitaneni. Mulungu amavomera ndipo amathandiza. Amen. Ndikuyena, abale wanga, tsimikizikani mtima kuti Mulungu akathandiza, nkhawa zimachoka. Amen. Akapezeka Mbuye mnyengo zanu ndipo akachita ndiye china chake pa moyo wanu, chimwemwe chimabwera. Olemba salimo ali kudziwa chimenechi, akuti kuti ndidzasangalale ndi chuma cha anthu anu osankhika, mwiniwe mubwere kuti chimwemwe chifike, nyengo isinthe, mtendere ubwere. Pakufunika Mulungu abwereso. Akachita kanthu Mulungu, simudzakhala sondwi, zosatheka. Akachita kanthu Mulungu, mbiri iyi singapitirire, zosatheka. Akachita kanthu Mulungu, matenda awa sangapitirire, zosatheka. Akachita kanthu Mulungu, ngakhale okudani amakhala chete. Chimwemwe ndi ngakhalenso chuma chopatsa osankhika chimakufikirani chifukwa chikuchokera mu thandizo la Mulungu. Andicho ndikondweza nchakuti thandizo la Mulungu palibe ata mmodzi ku dziko lapansi amene akhoza kuliyimitsa, ayi. Mvetseni, thandizo la Mulungu lilibe roadblock, ayi. Palibe angayimitse thandizo lake lachauta, zosatheka. Ndidzasangalale ndi chuma cha anthu anu osankhika mukabwera nkundithandiza, mukabwera nkundipulumutsa, mukabwera nkusintha nyengoyi, mukabwera nkundichiritsa, mukabwera nkundidalitsa, ineyo chimwemwe cha mtima wanga chidzachuluka. Nchifukwa chani akamba zosangalala? Mati nene masautso amathina moyo, masautso sapatsa phwete, ayi. Masautso amauzunza moyo, masautso amakuveka ukapolo munthu, mtendere umasowa. Ndi pamene Ambuye akumasula, pamene munthuwe umakhala ndi chimwemwe. That's why olemba salimo akuti kuti ndidzakhale nacho chimwemwe cha anthu anu. Chimwemwe chimadza Ambuye akathandiza. Akathandiza Ambuye, nkhawa zimabalalika. Akathandiza Ambuye, mtendere umapezeka. Akathandiza Ambuye, nyengo zimasintha. Timuyitana Ambuye Mulungu wathu. Ameni. Ndipo chotsiriza, abale wanga, ndikunena kuti moyo wotamanda umapitirizika, moyo wotamanda Mulungu umakhathamira ngati munthuwe ukuona madalitso ndi mathandizo a Mulungu. Nuti chani? Mukapaona anthu okondedwa ali kutangwanika ndi kumtamanda Ambuyeyi, adali ngati aona zokoma zake za Mulungu. Mukaona banthu ali busy kusiya maulemu awo, kusiya chuma chawo, kusiya ma busy awo ndi kumatangwanika bendi za Mulungu, adali ngati aona za ukulu wake. Olemba salimo ali kumvetsetsa, akuti kuti ndikhale pamodzi ndi cholowa chanu pakukutamandani. Atachita mathandizo ake Ambuye, chitsalira nchiyani kukweza dzina la Mulungu? Ndimati ndinene, Mulungu samathandiza anthu kuti mudzichitira matama zimene Mulungu wakuchitiranizo, ayi. Samakudalitsani kuti mumvetsewe na mbebe, ayi. Samakudalitsani ndi kukuthandizani kuti inuyo muzinyodolanso anthu ena, ayi, koma kuti likhale thamanda la matamando kwa Mulungu, ikhale sembe ya matamando kwa Mulungu, chikhale chokupangitsani kuti mudzimpembedza, chidzikupushani kumapembero ochuluka, chidzikukankhani kumatamando a Mulungu, muzikhala ndi umbonibe, chidzikhala chifukwa chompembedzerabe Ambuye, osati chonyadira ndi kunyodolera wena, ayi. Masiku athu ano zimatchuka zomati Ambuye dalitseni kuti awo akhaulenso. Nkhani si imeneyo. Inu panokha mudziti, Ambuye thandizeni, ndionetseni ukulu wanu, kuti inenso chikhulupiriro changa pa inu chikule, ndinyamule umboni wolimbikitsa ena ofoka. Ineyo ndidzikupembedzani nacho, ndidzikukwezani, ndichizikhala chifukwa chonena chikondi chanu chosatha pa moyo wanga. Umenewu ndiye uzimu weniweni, osati the casual spirituality imene yatchuka masiku anowa, yomakamba kuti koma kuti Ambuye akangondidalitsa nachita ichichi, koma mudziwaso inu kuti mundimva ine. Nkhani si imeneyo. Olemba salimo akuti, ndikhale pamodzi ndi cholowa chanu pakukutamandani, pakumtamanda Mulungu pa zimene wakhala achita, pa chipulumutso chake, pakukukumbukirani, pakukuthandizani, pakukuonetsani ulemero wake, pakukuonetsani mphamvu ndi chikondi chosatha chimene ukuchitirani. Ndimene ndikukumbutsana, okondedwa, adakukumbukirani Mulungu, adakuthandizani Mulungu, adakudalitsani Mulungu, adakuchani chokoma Mbuye kuti muzimtamanda. Musamanyamwe, musamachite matukutuku ayi, musamatumbwe ayi, matama koma kuti mudzimtamanda, mudzidzichepetsa, mudzilengeza ukulu wake, mudzichitira umboni, mudzimpatsa iye ulemu wonse Mulungu wathu. Mudzikhalanso inu dalitso ndi thandizo kwa anthu ena. Anthu mwa inu, machitachita anu, adzionamo Mulungu. Mukhale inuyo ma pillars opanga support atumiki ake, kuti chimene Yehova akufuna tachibyala mdziko lapansi chitheke ndi kuchitika ndithu, mosachitanso kukudanda. Inuyo kungoona nkumati, ineyo pa chuma changa ntamanda Mulungu, pa nthawi yanga ntamanda Mulungu, ndi zimene wandipatsazi ntamanda Mulungu, pa mphatso wandipatsazi ntamanda nazo Mulungu. Ndi muja olemba salimo wina akuti, lemekeza Yehova moyo wanga, ndi zonse za mkati mwanga zitamande dzina lake loyera. Adalinga ataona ndiye thandizo, ndiye Mulungu, ndiye wopambana. Ndilibe chifukwa chochita matama ayi, ndilibe chifukwa chonyozera wena ayi, ndilibe chifukwa ine chomtayira kunja Yehova amene ndidaona ukulu wange, ndipo tsiku ndi tsiku ndimaona ukulu wake. Zokuchitirana Ambuyezi zizikulimbikitsani kukhala pamaso pake ndi kumtamanda, zizikupangani kukhala wodzichepetsa, zizikupangani kukhala munthu womuopa Mulungu, zizikupangani kukhala wothandizanso anthu ena, omtumikira Mulungu ndi okhala dalitso pakati pa anthu. Akakukumbukira Ambuye, lengezani za ukulu wake ndi mawu komanso ndi makhalidwe ndi machitidwe ake. Ambuye akuthandizeni pamene mukutenga step yakupemphera kuti Ambuye akukumbukireni pa nyengo zanu, pamene mutenga step yakumkumbutsa ndinu mwana wake amene mukufunikiranso thandizo lake musiku wa lero. Mkumbutseni, mkumbutseni, mpempherani, mpempheni akukumbukireni. Ndi wabwino, amakumbukira. Amen. Okondwatu.